Jetzt passen Se e bissel auf, ich glaab, mei Haxte is brochen. Na, na, wenn er brochen war, dann hängt er ja Zeit um mich, net? Wie des grausig Viecherzeug do auf em Tisch. Boah, des kannst ja net. Ja, san Sie narrisch! Pescadillos und alles! Die Herrschaften kennen sich bereits. Ja, ja, mir sin sogar verwandt miteinanner. Ah, verwandt? Ja, von Adam und Eva her. Zu der Verwandtschaft gehör ich auch. Ja, des stimmt. E Schlange is do schon dabei gewesen. Sei doch net so ängstlich, die is eh dot. Biologin bin ich. Ah, a Biweforscherin sin Sie. Insektensammlerin, wenn Sie des besser verstehn. A Sammlerin. Ja, meine Hochachtung, Frau Professor. Des is a Jager. Des macht nix. Der is noch ganz frisch. Der kennt sich net aus. Sakrowolt. Ja, pfiui. Was is auf der Tor hergekommen? Des? Da jetzt auf einmal. Wo kummt denn des Klumpertwerk do? Na, na, jetzt kummt's mer. Weißt was? Die nimmt den Schnaps her zum Einwecken von den Viecherl, Klumpert, oder? Na, na, jetzt können mer den Schnaps nimmer saufen, des sag ich dir. So, du schaust jetzt, dass du verschwindst und pass bitte ganz schön auf den Borscht auf, gell? Ah ja, wo hab ich den denn jetzt? Unter deiner Nasring! Ah ja. Und sag des allweil wieder Vieh. Sag des allweil wieder Vieh. Hände hoch, was machen Sie da und so weiter. Ja, ja, hinter dir. Die Frau Professor wollt eigentlich grad en Sarg holen, gell, und die Latern zum Glühwürmchen fangen, gell. Ich hätt eigentlich alles da, Frau Professor. Mir kunnten eigentlich gleich mal losstarten. Und du, schau, dass du aufs Bett kummst. Aber en Sarg zum Glühwürmchen. Allerdings dät ich do wen brauchen, der was mir do e bissel behilflich war beim Fang von den Greissen. Nix da, nix gibt's. Was zahlen Sie denn überhaupt? Wie viel? 2000. Bar auf die Hand. Die eine Sach, die mit dem Wolf, die vergessen mer. Da lassen mer die 3-S-Regel wirken. Schießen, schaufeln, schweigen, gell?